tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 27 kä pay 8, ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac ɛnɔ kɛ lɛr mi ca lat mi tuɔɔk kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ rik ni tin kɔn ɛ tuɔɔk kɛ South Sudan. Banɛ ruac kɛ kui̱ ambassador duŋ Germany, kɛ duŋ Japan, kɛ duŋ Norway, kɛ duŋ United States. Ti ci ruac ci kɛn ɛ lat kä jɔw mɔ jɛ kɛn kä kua̱r in kɔn kap kɛ South Sudan. Ɛn ɔ dee kɛn ti kɛ mat kam ni kiɛn kɛn kua̱r kɔn kap kɛ South Sudan. Kɛn cikɛ jiɛn, ci kɛn wä kut Vice President Rebecca Nyandeng, ala ciɛ John Garang de Mabior. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɔ very important. Ɛn ɔ tëëkɛ jɔw mɛ ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ kä ci kɛn ɛ kuɛn kɛ Nyandeng kä ci kɛn message diɛn ci kɛn ɛ jak ni diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛn ni wä dee mal derɛ te rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ, ci nɛ tin kɔn tin la international community kɛn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan a ti cikɛ ruac. Tëëkɛ message mi ci kɛn ɛ jak gua̱a̱th mɛni. Ɛ kɛn nɛnɛ jiök kɛn kua̱r diaal kɔn tin te rɛy wi̱c kɛ South Sudan in wä nɛnɛ. Dee yɛn ko̱r yɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee yɛn violent, dee yɛn päl. Dee nyuur yɛn, dee yɛn mal, dee yɛn lat kam ni kun. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi mal bi ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Gua̱a̱th mɛ ci kɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ kɛn go̱r kɛn nɔ dee kɛn mal dee kɛn nɛn. Ɛ nyuɔth kɛ jɛ kua̱r kɔn in kɛp South Sudan, especially ram dan in kɛ wec, ɛn President Salva Kiir Mayardit. You know. Kɛn cikɛ jek kɛ Vice President Rebecca Nyandeng de Mabior. You know, kɛ kɔr kɛ mëë ci kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö Rebecca Nyandeng jɛn cikɛ tekɛ tɛɛr mi tɔt kɛnɛ President Salva Kiir Mayardit. Ɛn tɛɛr ɛmɔ ci kɔn diaal mɛn cɛ lat canɛ jɛ liŋ bä kɔn nyɔk remind bä kɛ mɛn cɛ lat ɛn ɣöö leŋu cɛ lat ɔ kiɛ ŋu ca kuɛn ɔ, ɛ bi kɔn liŋ kä jɛ report ɛmɛni. You know. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan ti ala German kɛ Japan kɛ Norway kɛ United States tëëkɛ joint statement mi ci kɛn ɛ lat. Joint statement ɛmɔ ɛ warɛga mi ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛɛl kɛn diaal. Warɛga mi ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛ cäŋ kä 3. Ɛnɔ kɛn da̱ŋ ŋuan kɛn ɛ ti ɛnɔ ci kɛn warɛga mi ci kɛn ɛ gɔ̱r, kɛ ci kɛn ɛ kam nɛy tin kɔn ti la kua̱r rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kɛ ta̱a̱ dan nɛn kɔn ɛ jɛn ɣöö South Sudan tëë rɛy riɛk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛni go̱o̱r dee mal derɛ te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kä jɔɔc kɛn lar gua̱a̱th mi kɛ lat wä nɛnɛ. Thiec kɛn buɔ̱n diaal rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Wenɛ kä buɔ̱n SPLA-IO. Wenɛ kä buɔ̱n diaal in kɔ̱kiɛn. Wenɛ kä puɔ̱ny den President Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ la SSPDF. Ɛn wä nɛnɛ. Dee kɛn violent, dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɛ ko̱ri kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Tɛrɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Cɔl kɛn wä nɛ bäni. Ɛnɔ mi cia ko̱r cia ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ cikɛ nyɔk mi ciöt kɛn rɛy kumɛ kä mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛnɔ dee kɛn yio̱w tin kɔn tin ka̱p kɛ kiɛ tin thɔl kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, ala public revenue, ŋäc kɔn diaal a ti kɛ yio̱w ti thɔl rɛy wi̱c kä South Sudan ci kɛ tax ki thɔl bok. Yio̱w ti tɔ a wa ci kɛn wee kä service dan guic kɛ. Ɛ kɛn yio̱w ti tɔ ci a dee yar kɛ, kɔk yɛn mec kɛ kɛ, la yɛn ti gööl kɛ kɛ, duundɛ ɣöö mɛn dee yɛn lat jɛnɛ. Yɛn lat ni duël gɔ̱ri, yɛn lat ni caari kɛ kɛ, dee yɛn lat ni duël wal, ɛnɔ, kä dee yɛn thop ni yio̱w tin kɔn tin kam kɛ la salary ti la kam kɛ ji̱ wec, nɛy ti kɔn ti la la̱t. Ɛn mɛ mi ci kɛn ɛ thop ɛn wɛn mɔni. Gua̱th mɛ ci kɛ lat wä nɛnɛ. Gua̱th cikɛ ji̱k thi̱n kɛ Rebecca Nyandeng. Ji̱ kɛn kɛ jɛ kɛ cäŋ 25 kä pay 8, ruɔ̱n 2026 mɛni. Mi cikɛ ji̱k ɔ, ɛnɔ, dan ca lat Nyandeng, ca Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛ wee ca lat kɛ nhiam, kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ kä ca liŋ bɔ kɛn ɛ ti kumɛ ci lɛ jak ɛn walɛ. Ɛnɔ thiec kɛn kumɛ South Sudan wä dee mal dɛr. Mëë ci kɛn jɛ wee dan ca lat Rebecca Nyandeng ci kɛn ɛ liŋ. Ci Rebecca Nyandeng cɛ lat wä nɛnɛ. Cɛ ruac kɛ kui̱ malä kiɛ kui̱ ciɛŋ mi jiäk dan lɛ rɔɔdɛ. Ci ɛn first time bä kä jɛn mama Rebecca, cɛ kɔp ruac kɛ run tëë kɔn, cɛ ruac kɛ 2013, by the way, cɛ wee ɛŋu, mi ku kɛn target ni dor kɛlɔni. Ɛn dor dan i̱ kua target kɛ 2013 kɛ Nuɛri. Cɛ lat ɛ jɔc kɛ wä thilɛ mi tɛyɛ. Cɛ lat ɛn wä nɛnɛ. Ɛŋu mi bi kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ target ni dor kɛl kɛ jɛ mɔ rɛy dor diaal, rɛy kumɛ kä. Ni mɔ mi cɛ lat. Kɛ ruac ɛ pay lat kɛ jɛn ni̱n tin pay wee ɛnɔ, ci Rebecca Nyandeng cɛ lar ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ëëdan nɛy te Doctor John Garang de Mabior te tekä. Jɛn te nɛy ti la jiök ɛ jɛn ɣöö weri nɛ kua jɛ nyuɔth direction. Kɛ ɣöö cɛ bi gua̱c kɛ wi̱c nɛn tin kɔn ruacɛ mëë ruacɛ SPLM. Ala John Garang Mabior tëë nɛɛkɛ ti la ja direct ti la jiök ɛn ɣöö weri nɛnɛ ɛ lo̱ guic kɛn thi̱n. A jɛn ikɛ kɔr mëëdan i̱ ci John Garang Mabior mëë cɛ li̱w ca ŋa kuany, ca Nyandeng, sorry, ca wut cɔal kɛ mëë Salva Kiir Mayardit ca bi kuany. So Salva Kiir Mayardit mëë ca kuany, ca kuany ɛ lo̱ la kuäär lo̱ li̱p thi̱n cɛ na naŋ kɛ independent cɛ ŋuɔ̱t bä tëë thi̱n. A jɛn ikɛ ŋuɛt ɣöö derɛ bit. Cɛ na jiök ɛn ɣöö yɛn a cua bit ruacɛ kɛ ɣöö nɛmɛ jekɛ ni yɛ kä cuc ni yɛn. Cɛ na jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn la thuk kɛ leny ɛn mac dan yuatkɛ jɛn ta̱a̱ mɛ cia bi lɛ li̱w cia mac bi lɛ kɛp bäni. Duundɛ ɣöö yɛn di yɛn jɔwdun di yɛn ɛ thup di yɛn mɛn bec bec dan ji̱k yɛn ɛ di yɛn ɛ lɛl di yɛn ɛ la̱t. A jɔw mɛ mi cɛ ka̱m nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni kɛn diaal. Jiök naath ɛn ɣöö guiɛcɛ tin kɔn ɛ tuɔɔk kä kɛ thuɔ̱k mi yɛn guic yɛn ŋuɛ̈ni kɛ tam ɛmɛ. Nɛy diaal ci na dual mi ci wee thok du ba ji̱ duec ɛ kumɛ mi ci wee tëë mi guic mi bec bec mi lɛ rɔɔdɛ deri ɛ lar ba ji̱ duec. In duɔ̱p bi dan bit kɛn a. So kä tin kɔn cɛ lat kɛn diaal cɛ na ci encourage ɛn ɣöö dee na dee kɛ ruac dee, but ci kumɛ jɛ go̱r ni mɔnɛ. So mi ca guic ɛn mɔ ko ci Rebecca Nyandeng cɛ ruac kä la ka lat ni ciaŋ ti ti. And then ɛnɔ cɛ ti nɛy ti ŋuan ti ci riak cikɛ riak bä mɛn in kɔn in ti kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ti ni kɛ nɛɛkɛ ti kua jɛ defend nɛy tin ci bɛ raar cikɛ Rebecca Nyandeng kɛn challenge. Ji̱ kɛn nɔ ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ. Mi ji̱ ram mi mɔ mi guic jɔ Salva Kiir Mayardit cɛ ro̱ŋ kɛ derɛ kuɔm kiɛ derɛ la ruec. Ji̱n wer kä vote, wer kä election wä jɔ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ny kuarɛ. Mi ci jɔc and then bi ji̱n a kuɛɛr bi situation bi change. Nɔmɔ kɛl mi ca lar. Tha̱a̱ŋ na ti kɛn lat wä nɛn ti cɛ jek kɛn Salva Kiir Mayardit. Ca jiök ɛn ɣöö kä mi la nɛ jek ɛ jɛ everything mi yun ɛ wee. Cäŋɛ dan dɛr wek jɛ cäŋɛ daŋ rɛ wek dhiec jɛn cäŋɛ dan dɛr message dɛr jɛ thup bɛ kä tue kä 20 di run la 20, August 28. So dial rise ga na ti kɛn bɔn daŋ ŋuan ti mi cik bɛnɛ kɛn wi̱i̱ ti tieni kɛn a bi te raany kɛ mal ala 2018 peace agreement. So dial tɔk kɛ di ca kui̱ny piny ni di la lɛt. Message mɛ ci kɛn thop. Nɔ kɛn ba jɛ luäk ji̱ South Africa. So dial ti kɛ di lat kɛ rodiɛn. Ŋot dɛ kɛn Salva Kiir Mayardit ti dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛn banɛ nyɔ jek ɛnɔ kɛ lɛr dodiɛn kɛ tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kɛ South Sudan. But right now message ca jak go̱r jɛn nɔ kɛn buɔ̱n diaal dee kɛ diɛl tekɛ mat, dee kɛ diɛl tekɛ duɔl. Lat jɛ loŋ nɔ mi wee kään. Kɛl jɛn cäŋ a daan ɛn dee kuany ni kua̱r. So ɛn cäŋ a mɔ kɛn ni cop, kɛn ni cop. Guɛ jɛn ɛ mi wee kɛn ci kɛn buɔ̱n ti ti ci kɛ ruac. Kiɛ mi wee kɛn ci dak mi tar cɛ bä raar i̱ thi jɛn. And then guɛ jɛn ɛ bɛ tekɛ rik ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn ti bi rɔ diɛ la̱t. So kui̱c ɛmɔ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee wut cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ derɛ naath. Derɛ naath jak ɣöö dee na wëë rɛy malä. Jɛn ram dan guic kɛn puɔ̱nydɛ kä jɛn ram dan thiec kɛn ciaŋ nɔ mal a bi. Mal cɛ bi ben lɔr a baŋ, mal bɛ ben kɛ ruac. Mi wä na ruac bi na rɛ mat kɛɛl and then bi mal bɛ ben. Duundɛ mi wä na coth kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ guic Salva Kiir Mayardit ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti mal cɛ bi ben. Special time ti Doctor Machar tëë rɛy thi jiɛnɛ. Wëë kɛn ca Doctor Machar ca lony. Nɛy ti ŋuan ji̱ kɛ lat duundɛ di ci mal cɛ bi ben. Kä thil kueny kua̱r mi ba lat. Kɛ kueny kua̱r ca dee yuɔth thi̱n kä tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ŋuan ni go̱o̱r kɛ no̱o̱ dee kɔn la̱th lɛt. Ŋäc kɔn ŋuɔ̱t ti kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn. Ŋuɔ̱t ɛ nhiam jɛnɛ. Ala pek nath go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ kuɛn. Rɛwdɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee bi ŋuɔ̱tni dee jɛ gɔ̱r ala permanent constitution. Diɔ̱ɔ̱diɛn security reform. Kɛ ɣöö thilɛ wi̱c mi dee ti kɛ kui̱ny kua̱r kä ka̱n security ka̱n rialikä. Security la ja rial kɛ kɛ ko kɛn itin kɔn tin bi na bi kɛn kɔ gaŋ gua̱thɛ dan ɛn. Luɔk luk thin. So dial mi ka̱n kɛ kɔ rialikä Salva Kiir Mayardit kɛn kɛ kɔn a law bi South Sudan bɛ wee nhiamdɛ. Bi ko̱r bi wä ni kɛn kɛ wä. A cäŋ bi Salva Kiir Mayardit bä bɛ ɣɔn ni kɔk ni ti ŋuan kɛ yokɛ ŋudɛ. Cɛ rɔɔdɛ bi kap cuɔ̱ŋ. A jɛ report dan go̱o̱dɛ nyuak kɔn kɛl. Ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn bia te man. Bye bye.